Chwng Delhi o thangwi Movement Against Citizenship Amendment Bill, a committee MACAB, goto 10 tarikh o chwng Rahul Gandhi bai thangwi malaiwi 10 tarikh o thangkha, 11 tarikh o chwng thangwi Sarbo Bharatiyo Congress dolni Sabhapati Rahul Gandhi bai malaiwi Memorandum of Understanding sign khlaikha. Je Memorandum Understanding o chini borok thangnani bagwi Rahul Gandhi jino chwng jokhon eker por ek chini issue no sai khwnarikha, Rahul Gandhi ji chwng bai ek mot wngwi atta, prai atta point o Rahul Gandhi ji chwng bai Memorandum of Understanding khaikha. A Memorandum Understanding rogo tini chini ADC no direct funding rinani bagwi dirgho din je dabi kasai tongmani, a dabi no Rahul Gandhi ji gosiwi saka je Tripura o chwng ADC tongmani, a ADC no chwng direct funding rwnai, jodi taklai Congress khomota o phaikai. Ebong oro tini Modi ni sorkar olongo jara tongnai chini borok rokno uchched khainani bagwi koyek din age Supreme Court theke je notice jari khaijakmani, Rahul Gandhi ji aborobo saka, আমরা যদি ক্ষমতায় আসি, জঙ্গলে যারা বসবাস করছেন, জঙ্গলের অধিকার তাদের হাতেই থাকবে। মোদী সরকারকে কেড়ে নেওয়ার কোনো সুযোগ আমরা করে দেব না। Rahul Gandhi ji tei saka, যারা ত্রিপুরাকে ভালোবাসেন, যারা এই রাজ্যকে ভালোবাসেন, তারা যেন সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিলের বিরোধিতা করেন। কারণ আপনারা জানবেন, এই সিটিজেনশিপ বিল অ্যামেন্ডমেন্ট এই রাজ্যে যদি বাস্তবায়িত হয়, এই রাজ্যে যদি সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিলকে এখানে ইমপ্লিমেন্ট করা হয়, আমাদের পরবর্তী যে জেনারেশন, আমাদের ত্রিপুরার ভবিষ্যৎ ধ্বংস হয়ে যাবে। অথচ আজকে মোদী সরকার আমাদের ত্রিপুরার মানুষ, আমাদের ভবিষ্যৎ, আমাদের এই রাজ্যকে শেষ করে দেওয়ার জন্য, ভারতবর্ষ তথা সমগ্র উত্তর পূর্বাঞ্চলকে শেষ করে দেওয়ার জন্য এই সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিল এনেছে। অনেকে ভাবতে পারেন যে তিপ্রাসা এবং ওয়ানসাদের মধ্যে বিভাজনের জন্য অনিমেষ বাবুরা বা রাহুল গান্ধীরা কথা বলছেন। আপনারা ভাবুন, এই রাজ্যের মধ্যে অলরেডি আমাদের 36 লক্ষ মানুষের বসবাস। আজকে সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিল রূপায়িত হলে আরো যদি 1-2 কোটি মানুষ এই ত্রিপুরা রাজ্যে চলে আসে, আমরা কি খাবো ভাই? 5000 মাছের পোনা, একটা পুকুরে তার খাবার ব্যবস্থা আছে, সেখানে যদি 50,000 মাছের চারা যদি ছেড়ে দেওয়া হয়, তাহলে সেই পুকুরে 50,000 মাছ কি করে থাকবে? এটাই হচ্ছে সিএবি বিলের ব্যাপার। এবং রাহুল গান্ধীজি বলেছেন, গতকাল অরুণাচল প্রদেশে উনি দাঁড়িয়ে বলেছেন, কংগ্রেস সরকার ভারতবর্ষে প্রতিষ্ঠিত হলে এই সিএবি বিলকে চিরদিনের জন্য উনি নিষ্পত্তি করে দেবেন, আর কোনোদিন এটা উঠে আসতে দেবেন না। Chini Kokborok jara sanai rok nischoi bujikhna, Rahul Gandhi ji saka, Congress dol jodi khomotai phaikhai, ang Citizenship Amendment Bill no sara jibon ni bagwi chiroi dhongso khai Tiprasa ni bhobishyot no surakshito khainai. Chini jatino mwthangnani bagwi jekhane Rahul Gandhi ji sai tongo, oro land rights, nwng revenue montri, Rahul Gandhi ji saka, ADC ni jaga bagnani bagya, ADC ni prashason thani khomota wngna nangnai. Article ni je sosto topsil ni third paragraph o je kok swijagwi tongo, sosto topsil ni thani bo jaga bagnani, phalnani, painani khomota tongo. O khomota chini thani tisa jora yapharjakya kho. Bini mul karon wngkha 25 bochor CPM khomotao tongwi, a CPM Bidhan Sabha o bill kaisa pass khaiya bo. ADC ni jaga, ADC no bagnai, ahai jodi bill pass wngkhai, tini ADC ni jaga, ADC ni borok bagwi ma khamu. Rahul Gandhi ji chwngno kok rwkha, Memorandum of Understanding o sign khlaikha. Ang Congress dol jodi khomotai phaikhai, a jaga bagnani phalnani odhikar ADC ni Tiprasarok yago chwng yapharwi rinai. Aboni bagwi se chwng tini oro MAC rok ma